下食材都準備好了。杜麗瑩講，你今日愛準備麼个？ 啊，我今天要做的是水梨南瓜濃湯。 水梨南瓜， 很有創意吧？ 好普通哦。 普通？ 欸，拜託一下好無？欸，輪到客家庄哦，當然是要用松阪豬，配上我們客家風味的桔醬，還有在地的梨仔啊，你當錯。 啊，帥哥，這個好沒有創意。 怎麼會？ 我覺得我這道菜肯定比你的好吃。 哦，無，這擺哦，觀眾朋友，分你兜來決定啊！你們來投票，來看講麼儕人贏，我們就準備哪一道菜。 Are you sure you want the audience to vote to see whose dish is better? 那我肯定贏啦。 你怕輸吧？ 欸，不要這樣子，我粉絲很多。 這個杜麗哦，竟然敢摎𠊎比賽哦！雖然講哦，佢今晡日擇个梨仔哦，比𠊎還較大啊，毋過你看一下，這麼juicy，這麼多汁，看就知講我挑的一定比較甜。 I don't know why he wants to make this dish. He knows he's gonna lose. 超沒有創意的一個男生。I don't know what Xiao Wu is thinking about. Everyone's of course gonna vote for me. Everyone in the audience is going to vote for Dooley. He's gonna lose. He's gonna lose so bad. 來，看一下，小吳，你完蛋了。 要不要投票？𠊎定著會贏。 Audience is definitely gonna vote for me. 鄉親啊，你看，色香味俱全，投票分𠊎啊，投給我，投給我啊！ Don't forget, make sure you vote for me. Make sure you vote for Dooley. 欸，還當好食，你看，來，哎喲，好香啊！ 哦， 投他，投他，投他，投分佢哦！這擺哦，就分觀眾投票決定麼儕贏。 Let the audience vote to see who wins. 恁前面。 你可以不要那麼的驕傲嗎？ 哦，我應該還好吧。這擺投票結果就係𠊎贏了，所以啊，就決定用我的松阪桔醬水梨呈獻給觀眾朋友哦。這擺哦，就分觀眾投票決定麼儕贏。 Let the audience vote to see who wins. 𠊎定著會贏。